I'm drowning. Me estoy ahogando. This is a three-word phrase. Me, meaning myself, and shows that the action is happening to the speaker. Estoy, meaning I am, and this comes from the verb estar, which is used for temporary states. And ahogando. This is the gerund form of ahogar, meaning to drown. And this means drowning. Putting it all together, you get me estoy ahogando, meaning I'm drowning. Let's hear it in a sentence. ¿Cómo va el trabajo esta semana? Honestamente, me estoy ahogando en correos electrónicos y reuniones. No suena nada divertido. ¿Has pensado en buscar otro trabajo? Sí, pero no sé dónde empezar. Again, the phrase is, me estoy ahogando. I'm drowning. Let me know in the comment section below. ¿Cuándo fue la última vez que te sentiste ahogando con tantas cosas por hacer? And if you found this video helpful, make sure to like and subscribe. And as always, we'll see you guys tomorrow. Adios.